Evangelist ho Thangting Mall a kache nau. Tuni driver sese hi excellent hi ve. Laiya hi lampi, gari lampi kinga ahitai. Chulai pasa hi kenga katou kal ding. Thangting Mall. Tunia hi evangelist ho cheng cheng mi pi hi chilang muna hi taokhomna dinga kakal doh u hi. Chulai koi hi. Chulai koi hi. Thu a thu. Ko chu nga ko. Jing chip jing. Ha? Ma hi i lu nai le. Ko bro mo langa. Hung su doh thei he ticket ve. Thu a thu. Yawa yam dei khat lai ko. Ya lo chu. Tijat nom ta khat hi. Vevin. Hitia ho kikal ahi. Ho kikal ahi. Aho mo chunga. Chunga ho. Duty post ma. Aho kitaopi. Ai chi hi, hi jeng hi. Hi bol thei sun sun chila hi. Kikal la. Hai. Chu ho hi. Hai ha. Evangelist ho hi. Hat thei mong mong pa cha nom ta hi ve. Hai ha. Hai ha. Loi vo, loi vo. Thun do ai ta. Hi ko khat um. Gam leiset Pathen pehna hi. Pathen phattheiboh channa dinga hi. Hei, chilang khu noi lang ahitan. Evangelist Thangboi. Evangelist ngan. Kusunga hi. Mo langa kikal doh ahi. Lampi khat um kit ne. Hi pi pet. Lang chung langa jong kho jang um in. Chunga kona hung khu. Hot hot thei hin. Khu in kisa jeh uva la khu. Sao hi. Kal doh le. Nei lang in sa kimu ta la. Nei thei tian song phung. Ho, chule thingphung a gimnei don don ho hi. Ana hou jiu mun khat hi chulai hi. Tui hin amun tum tauvin. Lai hi ho. Hey. Si. Ahi. Oh. Niam chimi. Wa chai thei ham, thum vei a tao a chai thei ham na. Chuchu i vet diu chu dungjuia chu taona i na man diu ahi ti chu. Phat masa a, i kigot thei diuva, ka in phondoh masa in tin. Alangkhat na kei bang chu phat neipeh uva ahile, taona point jong he behseh louva, phat ka suhmang sanga chu na. Nam mite chu anunnom ahiuvin. Amen. Pakaiyin agolu dia alhen mite chu anunnom uve. Amen. Psalm number 24na hin sim kit ing kati. Leiset le asunga um thil adimset a kikoi hi aboncha Pakai a ahin. Vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai a ahiuve. Amen. Ajeh chu Pakaiyin leiset hi twikhanglen chunga atundoh a, noilam twipi chunga alui a aphudet ahi. Pakai lhangvom a kaldoh thei koi hija, Pakai munthenga ding thei ding koi ham? Hitobang mi hiding chu akhut a thilse bol khalou, alungthim theng, thil dihlou bolna dinga ahinkho a kimang khalou hel mi, jou le nal thujeng seilouva, jou a kihatsil lou hel mi hiding ahi. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin athanphat thei boh peh kit u hen lang. Amen. Hiche mol jong hi Pakai a ahi. I Bible uva imu dungjui uvin, laihou khon jat chom chom, thil chom chom in mang u hen lang. Ahile vaile leiset Pathen, ahile vaile jat chom chom lai aum in ipi ipi ham tiu hen lang hijongle, thil ho jouse semdoh pa Pathen ahin. Hiche mol thangting dingpi hin sempa jong Pathen ahin. Amen. Athua um ahin, ama sem mama ahin, hiche jong ama a ahin. Ama nei langa, eiho hi achingtup le avengtup maimai. Chuteng le asemsa mihem ti ho kivahna dinga mol le lhang eipeh u ahibouve ti hi tunia Pakai mina iphondoh u ahi. Hijeh chun Pathen hitobang mol hoitah le mol hoi, mol sangtah eipeh uva, tunin khoa alhacha hatlou ngancha hijongleu hen, ama min pan dinga chulai mol a kaldoh thei a i um uva, ama min pan thei dinga i um tah jal uvin, damna eipepau ahin, vannoi le thil jouse ijakai a sempa Pathen, hiche mol tah jeng jong, hiche lhangvom tah jeng jong sempa Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.